Lui, c'est Pitou. Pitou le goulot. Il sirote sa cirrhose en criant « Ça s'arrose !» C'est pas tous les jours qu'on boit la santé de son foie. Croyez-moi, ça court pas les rues à un gars comme ça. Bien le bonjour, fidèle Moussaillon. Votre capitaine a l'immense plaisir de vous annoncer que le Tchapaclan reprend du service. Et c'est au sein même de notre quartier général que je vous invite à venir partager une soirée pleine de folie poétique. Son patron nous y accueille aux côtés de personnages farfelus, ivres de vie et d'histoires à partager. L'un d'eux s'appelait Marcel et malgré son viril, aux grottes de Lascaux, il préférait la tour Eiffel. Marcel n'était pas triste, paraîtrait même qu'il était plus gai qu'un cirque des mille et une merveilles. Certains de ton sévère ne mâchant pas leurs mots, l'ont traité de pédale, volé la selle de son vélo. Mais moi, buvant mon verre, je connus dans ce coin crado, habillé de dentelle, des hommes s'appelaient beau. Hey! Eh ouais, monsieur, dame, c'est chez moi que ça se passe. Le nouveau cru du Tchapaclan, c'est son capitaine de toujours, Cheucheu à la guitare et au chant, sa sirène vaudou Mamie Wata, et sa contrebasse la Louise qui vous envoûte de leur groove diabolique, ainsi que moi, votre serviteur, au clavier et à l'accordéon. Approchez, venez partager mon repère, notre chère galère, où je soigne vos petites misères, les tétères du fond de vos viscères. À vous, poète, clochard céleste, sans jamais retourner sa veste, il reste le gardien de vos cieux, patron de ce bistrot miteux, où l'on vient pleurer sa Juliette entre deux parties de fléchettes, à la balancer aux oubliettes, bider sa tête, gonfler sa tête, se retrouver les coudes serrés entre vieux clowns désabusés, croquant leur meilleure chute comique pour mon pire cocktail chamanique. Alors avant que je l'ai sur place, faites-vous une place dans son palace. Le Tchapaclan, c'est un mélange d'influences musicales riches et variées qui vous feront tantôt rêver, tente de danser dans tous les sens. Ah oui, et la Louise vous rappelle qu'une trame relie le morceau du début à la fin du concert. Et qu'afin que l'immersion soit totale, tout cela se déroule dans un véritable décor original. Merci la Louise. Oh, j'ai perdu ma muse. Ça ne m'amuse pas vraiment. Depuis du coup, le coup j'accuse. J'abuse de ruse pour faire semblant. Oh, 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 oh. T'as perdu ta muse, eh ouais. Mais ça ne t'amuse pas vraiment. Eh non. Depuis du coup, le coup j'accuse. J'abuse de ruse pour faire semblant. On vous attend, venez trinquer au barbelé. Ouais, ouais. J'ai eu la chance un soir de cafard, de traîner dans les bars et de m'asseoir au comptoir, à côté d'un bonhomme à qui j'ai souri sans le vouloir. Il a levé son verre et on a trinqué à l'espoir. Et on a parlé de tes sœurs, et des sœurs et des sœurs. Il m'a raconté son histoire, avait chanté son cœur. Je regardais ce bonhomme et je buvais ses paroles, ça m'a mis une gifle. J'ai plus appris qu'à l'école mes piliers de comptoir. C'est pas une sinécure, ça oblige à boire pour faire partie des murs. Endroit qu'on aime bien et aussi qu'on déteste, mais c'est plus fort que soi, faut qu'on y aille et qu'on y reste. Aïe, la la la.